Torneiros, sábado 19 de octubre del 2019. Hay algo aquí. Acaba de hablar de callos. Esto. Hablo ahora de banda de música Garimos. Romería do Cristo dos Matos, Pereiras, Torneiros por Río. Pues a las 5. Oíase a charla esta de abaixo maderas iglesias. Sí. O tipo aí barrenando, contando historias. Eu oía, esto de onde rayos está sonando? Mira ti, Mira onde pois era. está lonxe, eh? Rebotaba nas paredes ou algo. Como uso o camiño aquí? Parece que acabou a festa. Jordi, non lle apagaste o televisor. Dice, que non que vamos a pasar la bandeja. Está muy bien, Buenas tardes. Oíase alá abaixo en Maderas Iglesias. En Maderas Iglesias oíase a charla que estaba botando aquí. Sí, sí. Buenas tardes. Sobre todo Boiro, non subiu nunca nada. Grupo Agarimos. Pasa, pasa. Tira, tira. A las 7, Grupo MT Sabor Latina. Torneiros.